14 жасында алғашқы миллионына қол жеткізген жас маркетолог, бұл-бұлдай әуезді ән айтатын кішкентай әнші, өмірді көзбен емес домбыраның үнімен көретін талант, синтезаторды серік еткен қыз бен жігіт, өздерің сүнген де астарлық қатта көрерменнің көз айымына айналған болар бала шығарылымы. Менің айлық табысым қанша деп? Миллион 500 мың теңге. Ол видео 3 жыл бұрын түсірілген болған, және де камера әлсіз болғандықтан мен аяғымдағы тәпішкем көрмей қалған. Күй қонған деп айтады қазақта. Күй қонған азамат. Мен Дина Төлепберген ресми түрде сені жұмысқа шақырамын. Жақсы. Астарлы ақиқат. Дүйсенбі күні КТК-да.